aa thei i ca lawng aa kua i Facebook le Viber in hmanthlak lawng aa hmumi nihin ni ah Bawipa nih a takin hiti tein hmunkhat ah tonnak caan ṭha kan pek caah hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Nihin Baibal Cathiang ka rel dingmi hi nanmah mino nih nan i thimmi a si. Zaangfahnak tein hika computer tlaitu lei nih an vun kan bawmh lai i ka Baibal carel ding tete zong kan hun zoh hna lai. Tunai ah kan chairman mino hruaitu nih a chim cang bantukin atu nai mino cazi nih aa telmi vialte nih khin mah khi kan i thimmi si caah kanmah tein kan rel lai. Tar ka si, mino cazin ah kaa tel lo a timi cu nan rel lai lo, nan ngaih ve lai. Kha mino simi vialte hmunkhat ah a Bible ca cun Bawipa nih timi lawng khin kan thok lai, rel hna usih. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkaltu a si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. A bia Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah pe ko seh. Amen. Lunglawmhnak tawite chim ka duh. Pathian le hika BBC Khrihfabu le Haiphai ka fa nau hna nan i bawm i ka zan mang manh lo. US nan umnak hmun te nan ka phakter tikah hin Pathian cungah siseh, hi Khrihfabu cungah siseh, Haiphai khuami ka fanau nan dihlak cung hin ka lung aa lawm tuk. Kei cu mi bantukin crusade camping cawnpiaknak zeihmanh a thiammi zong ka si lo. E zaangfak tein tiah khua nan ruah i auhnak caan ha Khrihfabu nih nan ka ṭial piak i US ka caam chungah ka nun dam tu cun poi tuk lo. Ka thih sual citciat ahcun nanmah Khrihfabu nih liam dih ding si. Zeicahtiah nan auhnak caah aa tel. Kanmah nih ṭuanvo kan lak ti si, haiphai nih kan i sai lo, a nun lawng pei kan duh ko cu. A thi ahcun a autu nanmah rian in ti sual hna cun tu hi leiba tampi he ka ruak vui ding nan si caah ka nunnak hnga thla nan cham lai. Visa ka hmuh chung, ka cam chung, ka thihnak hnga lo thla nan ka cam piak lai. Hika ka phak sual ah tiah thawngṭha bia chim hi pakhat pahnih te kaa timh ciami um. Sinain hika ka hung phak tikah mino Sunday si ti si hi Bible cacang hi kan tlangtar si ti si tikah keimah duh paoh kha chim khawh a si ti lo. Cucaah kaa timhtuahmi kha ka hun thlen i tlamtling lomi zong um lai. Thawngṭha tawi voi li kan theih cang i tu hi thawngṭha sau si lai caah lungsau tein ngai hna usih law. Program hme te ah a rami ka si nan theih bantukin Haiphai cu nan sin te hin khua nan sakter hna nain biakinn kong ah nawl ngeitu an si lo, pulpit kong ah nawl ngeitu an si lo. Nan sin ka hung phak tikah pastor le pulpit hi aa ṭhen kho lomi kan si i Haiphai coka luklak le an ihnak khaan luklak tiang lawng ka um rua lai ka ti lio ah nannih nih rianṭuanṭi hawikom le Khrihfabu nih khua nan ruah i Hi bantukin a sunglawimi nan pulpit cung te hna ah caan hmang kho in program nganpi chungah nan hun ka umter ca hin ka lung aa lawm taktak ti hi hun chim ka duh. Pathian dawtnak ka hngalh hlan ah hin Bible ka rak thiam tukmi an um. Mah cucu kan vun zoh ta hmanh hna lai. A pakhatnak ka thiammi le baihat in ka zah tukmi Bible cacang cu maw tlangval hna nan tlanvalnak kha lawmhnak in hmang ko u. Nan tlanval lio ah hin nan lung nih lawmhnak hmu ko seh. Nan duhmi paoh kha tuah ko u. Cutluk Bible cang ṭha zei dah um ti tlangval hna. Ke ka tlanval lio ka Bible cang cu mah hi si. Nan duhmi paoh tuah ko u. Kha. A tanglei i nan tuah ning tein nan inn ve lai ti cu ka duh ti lo. Mah khi ka tiang khi ka duh tuk i hodah zoh lo Bible chim lai an ti hin mah khi ka tiang khi ka chim tawn. Cun khattelei khel ah Bible ka zah rihmi cu a lung a dong cang i ngaihchia lungrethei in a ummi kha zu cu pe hna u. Nan Bible kau hmanh nun ka zumh lo ahcun khi phungthluk bia dal 30 le dal khat caang ruk caang sarih chungah ummi si. Ding hna seh law an sifahnak kha i philh hna seh. An harnak kha hngal ti loin um hna seh. Ṭhat ning cu. Pastor te nih nan nan nih nan Khrihfabu in a lungre the cun thla cam te nan cawnpiak hna cu si lo cu. Mikhi Bible te cang cu zu pe hna ti lo ka si cu. Rian kong ah lungre theimi hna nan um maw? Zanlei tu pumh dih hin kan i zul hna lai, zu kan in pe hna lai. Nan i philh le philh lo. Cucu Bible ah a ummi bak si. Ka tlanval lio ah kaa ṭhanpimi Bible si. Khattelei ah tilawng kha ding loin na paw a fah lengmang si ahcun aan bawmtu ah zu kha tlawmpal in va ding. Kuatkhat Timote dal nga chungah kan hmuh. Sinain Bible nih tlawmte a kan ti nain kannih cu si lo. Bible nih cun zu tlawmte in ding na pawfah aan damtertu aan bawmtu a ti sinain kannih cu Laimi nih zu kan din tikah pawfah ngei lo zong paw a kan fahter dih. Mah cu belte cu kan i dang deuh. Makhi Bible caang thum khi ka tlanval lio ah Genesis in Biathlam tiang ah hin ka duh bikmi le ka rak zahmi an si. Tunai ah a tuanbia zong amah nih a si khawh tawk kan chim seh tiah nan ti i rianṭuannak kong hi tampi kan chim cun thawngṭha le mino thazaang peknak kha tlawm deuh lai caah Haiphai ah kum hnih pastor ka ṭuan. HBA ah mino secretary kum ruk ka ṭuan. Cun mi epeng kan zung hi Hakha a um i AGS in kum li ka ṭuan. Cun Malaysia hin kum thum pastor ka va ṭuan. Cu dih cun ka hung kir i atu hi Olive Baptist Church ah nanmah lei nih senior pastor nan timi church pastor ṭuan in kum li fai rian ka ṭuan lio si. Laimi Malay kan phak ah makhi kan dirhmun khi si. Keimah zong ka lungre thei ngai. Atu nai kan relmi Bible cacang keimah bantuk i aa tlaih chihmi hna cu mah khi kan hmanthlak si. Tu US ka phak hnu ah hin mah bantuk khin an um ve hnga ma te video le hman kan thlak hna lai te lam ah kan zoh lengmang hna i tu tiang kan hmu rih hna lo. Zeitik a dik zu nan din? Keimah cu mah bantuk thlak i lai le hei phorh ve khi ka duh ngai. Cucaah nan pawng kan um sual cun phone ka chawn te u law silole nanmah nih thli tein rak thlan hau law nan ka kuat ve te lai. Zei bantuk miphun kan si zongah Lai miphun kan si zongah ram hnihnak minung kan si zongah ram thumnak minung an si zongah atu nai Bible cacang aa tlaihmi paoh cu bak hi kan si ko. Zoh u law. Kanmah Laimi lawng kan si lo khi khi miphun dang lawng te khi zuk suai chommi si lo a tak hmanthlak si nu zong pa zong dang hlah khi dirhmun i a dirmi hna cu an chungril nizan zong ah ruak pakhat kan vui kha A chungkhat nih an chimmi ka ngaihchia tukmi cu atu a dirhmun ah hin cun Pathian dawtnak hngal khua le ram caah rianṭuantu a si an ti nain a no deuh lio ah a keimah te hna bantukin zudin sa ei a hmangmi si i a thin a ṭhat lo caah thlakhat dinhnak an pe an ti. Zei ruang ah dah a thin cu a rawh an ti tikah zu a rak ding balmi si caah an ti. Zu a dingmi paoh ritnak a tawngmi paoh cu khi ti khin kan chungril, kan kut kan ke, kan hmanthlak mah ti khin rocar hmat rianṭuan lo lawng tein kan nunnak hi hman a si ko. Cucaah mino hna khi hmanthlak khi ni ni khat khat ah tar kan si ve sual lai maw? Pathian dawtnak ka hun hngalh hnu i ka Bible cacang aa thlengmi kan hun zoh ve rih lai. Zu hi nihsawhnak mi a phorhtu a si. Ritnak zu hi siknak a si. Zurit cu ṭhawn a si. Ti si maw? Zurit cu hruh a si. Mah Bible hna hin ka hun thlen. Bawipa nih hrai pakhat aa put. Cucu zuhrim a ṭhawng ngaingaimi na khat a thlet i miṭhalo vialte kha a dinter hna. A ne zongin an khawn dih ti. Psalm number 75 relnak pariat. Na Bible cacang rak kau hmanh. Miṭha hi zu a pe bal hna lo. Bawipa nih zu hi miṭhalo din dingah a rak tuahmi si dawh a si. Miṭhalo vialte kha a pek hna i a ne zong in an khawn dih a ti. Zu kan rak din lio i tangka kan ngeih lo i a ne nawi te um cun tikik kan cawh i palang khi kan lok kan lok i kan din a hmaan taktak cu. A ne zong in kan khawn dih. Cun khattelei kam ah zu cu na mit hmanh in zoh hlah ti si a din cu chim lo a zoh hmanh zoh hlah ti si cang hoi. Kha hlan ah na paw fah caan ah ding hei ti bantuk na lungre theih caan ah ding hei ti bantuk a um ve nain a piangtharmi Pathian dawtnak hngalmi kan caah cun mit zong in zoh lo a din cu chim lo zuding saram mi hna he i kom hlah zu le sa he aa ciahmi hna kha a kom in kom hna hlah ti si hoi. Cucu Pathian dawtnak ka hun hngalh hnu i ka Bible cacang a si ṭhan. Cucaah mino hna mah khi khi khuate pakhat ka va tlawng i Khrihfabu pakhat ah Makhi tar pali khi an rak i pum ve. A hriang bik khi na ṭhiang ṭhut i ṭhut lawk a ti le nih a duh lo. Anih cu diltlang cung te khan a chiah i lo kalam an an ruah. Zei ruang dah ṭhiang ṭhut he nan i pumh ka ti hna i an ka tuk hnik. Nangmah thawngṭha bia chim kan in ngaih kan in ngaih i kan i pum mah cu na kan ti an ti. An pali tein hmaan ka thlak hna i nanmah sin rak phorh dingah nannih cu pumh nan kal tikah motor nan i cit kan dirhmun van le vawlei si zoh hmanh u mah cu hmanh cu pumh nan zuam lo tukin ka busy e cu e kha e ka lu fak pah e ti nan hmang pah cucaah Pathian nih aan dawt i hawi cu an tar cang kan ti hna nain ṭhiangṭhunh te he Pathian biakinn ah an kal lio ah nannih cu mawṭawka he biakinn a patmi nan si. Khi bantukin Laimi Pathian hlasak kan duh tikah guitar le tu keyboard hmanh kan rak ngei lo. Kan Lai guitar te cu mah khi si. Mi tampi nih nan hngal lai lo. Hlasak an duh tik zongah a zei keyboard le guitar nemmam cu mah ti khi khin tithawl um te an rak i tuah i he hla te an sa i Pathian an rak thangṭhat. Nihin ni nang le kei hi tlukin biakinn ṭha, biakinn dawh Bawipa nih kan pek, music ringawn ṭha ṭha kan ngeih. Hi he Bawipa thangṭhat ka fale nan zuam lo sual ahcun keimah ka kal lai timi hi nan i thim palh si hnga. Khi tarpa nih khin Laimi kan phung ah Mithi hi kum thum rawl pek phung si an thih cam tuak tu bantuk October ah hin. Rau law ka tu le ka fa ka ni le ka far ka thih takmi vialte hna rawl kan hunh hna e tiah au i lam in ka thei ka va kal e pawng in ka va um i nangmah cu mithi mun si kal ka ti nangmah maw kan auh ka tufa rawl ka pek hna ka ti ka pu na lai chang te he ka duh na ban hla te he ka duh ti he a duh bak lo ak ṭhawl Pathian dawtnak kan rak hngalh hlan ah mithi cia te hna hi kan au hna i sinain nihin ah cun a nungmi Pathian nih a kan umpi ti tu hi mithi pawl kha kan sinah ra u ti te hna si loin a nungmi Pathian nangmah tu hi kan sinah ra nangmah tu hi kan umpi keimah zong na sinah ka ra ve lai ti tu hin Bawipa he rat le kal hi i sawm lengmang hna usih ti zong thazaang pek kan duh ngai hna. Hi ka hin minung pali an um. Rachel le Leah le Jacob le Laban an si. Jacob cu nupi ṭhit a zat tikah hodah ka ṭhit hnga ti a ti. Rachel hi aa daw tuk i a pu Laban nih kum sarih kan sin na um si ahcun hihi kaan pek lai ti a ti i kum sarih cu an sin um in nupi pakhat ṭhitnak dingah a um hnaw i sinain kum sarih hun tlin tikah aa dawh deuh lomi liah kha pek a timh. Kaan renghmi si lo ti ve. Siah kum sarih na um zuam ṭhan lai maw kan sinah? Mah le mi duh co dingah cun a ti kum 14 bak nupi pakhat ṭhit dingah mi sinah a um. Cucu a caan a tawi tuk rih a ti. Kum 14 kha a caan a tawi tuk rih. Mi duh co dingah cun a ti. Kei nungak ka rak helh lio ahcun ka zurit bu le ka hnaptawh bu le ka luak luak bu cun nungak ka kawl. Atu i biakku nu te hna capeng nu te hna hmanh nih nawn rak ka duh lo cu. Zoh hna u law. Ka leng hna tlangval dang atu capeng pa te an ṭin tiang he arkhuang tiang tiang ka ṭhut hnawh hna. An ṭin hnu in ka vun sah hna lai ka ti. Ka vun sah hna i a zei zuri bia cu a phi kan in pek te lai tu tiang ka pe rih lo. Zan khat ngaknu kan hel, zarh khat ngaknu kan hel a phian kan pek lo man ah za seh tiah kan thin a tawi lio ah anih cu a miduh he i co dingah kum 14 hmanh hi a caan a tawi tuk a ti. Nanmah zong vaiba in check me seh in ca nan i kuat i kan fih nin tin za khe seh nan i ti colh ve. Miduh pakhat ngaknu tlangval kan i chawnh tikah kan miduh co dingah hin caan kan pek khawh lo zia. Anih cu kum 14 hmanh hi a tawi tuk ri. Caan tawi tein a theih. Tu zong an hi ni kan i pum hi ni dangnak in a sau deuh. Pathian dawtnak a hngal huaha lomi cu an program sau tuk te kan chuah pa nan zai te lai. Suimilam pahnih pumh zong kan zuam tuk lo, a sau tuk kan ti. Caan hi a tawi lei paoh uar kan hmang. Cucaah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin fale nau mino hna zeitluk in dah caan na pek khawh ti hi hika kan Bible cacang nih hin a kan hal duhmi a si. Cucaah fale nau hna thawngṭha tawi voili kan theih cang caah tampi chim awk ka hngal tuk lo i ngaikuang kan timi cu tichung zong a um kho tileng zong a um kho i voikhat cu leng ka chuak tuah lai tiah lungcung te a hung ṭhu. Ai ziah ka pawngkam cu ramhring um bang e ti a va kal. Ah a nomh ngai hen hi ti thingkung tangah a va tlong. A donghnak ah zulei te nih a hmuh i e rawl te ka hmuh a ti a zuan hnawh i a seh. Nihin tlang nan i tarmi keimah ka kal lai timi hi khoika dah kal nan i timh? Ngaikuang te cu a kal ve lengmang, hmai ah aa thawn ve lengmang nain a um lonak hmun ding ah a kal sual tikah zulei rawl ah aa cang. Tlangval hna, ngaknu hna, kal paoh hi a ṭha lo. Khoika hmun ah dah ka um? Khoika dah ka phak? Zei tuah awk ah dah ka kal? Ti ruah ngaingai a herhmi a si. Kawlram lawng ah dah mah bantuk pangpar um ka ti US zong a um ve ti mi hi a tuh si maw sit de. A tak si ko rua. Kei Kawlram lawng a um rua te ka rua i sorry bak si. Mah cu khoika hmanh phan bal lomi kan hruhnak cu si. Mah hihi nan tawhchomi pulpit hmai te i dawh seh tiah nan chiah caah an duhnak paoh a hoihmi an lo. A ṭotu hna an cinnak hmun va zoh hmanh u. Mah bantuk pangpar a simi paoh cu zingka nichuahnak lei an hoih lai. Chun ah vanlai an hoih lai. Zanlei ah nitlak lei an hoih lai. Hohmanh nih kan mer hna lo. Zei ruangah? Nika zoh pangpar ti si caah nika kha an zoh zungzal. Mah cucu an zoh lo ahcun a chung i a mu hi ei awk ṭha lo. Chiti rial zong a hang um lo. Ngaknu tlangval kan i dangh tik zongah kheh tikah a da lawng te si. Cucaah fale nau hna, nannih zong tuzing hi pangpar te pulpit cung nan chiahmi ka lung a ka ton tuk. Hi bantukin Bawipa, kannih cu Khrihfa kan si, kan zoh dingmi cu Bawipa si ve. Kan thawhka te ah Bawipa kaa lawm tiah kan ti maw? Chun lai ah tah khoika dah kan zoh? Zanlei ah tah khoika dah kan zoh? Ni ka zoh pangpar hmanh kan tluk lo si ahcun kan kal lo si ko. Cucaah fale nau hna, atu ka chim bantukin Bawipa nih aan auhnak hi thei lo. Ka nun in tette khan ka duhmi cu Thantlang sianginn ka kai lio ah atu hi Thantlang lei nan um sual si ahcun nan chungkhat lei ka batmi hna an um pah lai. Nuhmei zureu a zuarmi hi kan rak nek tuk hna i kan angki tang te he nam te he cen te he kan i sanh i lang khat man cu kan vun pek hna. Lang hnih din kan duh deuh tikah kan nam te kha cabuai cungah kan hei chiah thulh. A ban kan pek an ti an duh lo nawn cun kan holh kan i hranter i kan hmaika le nam te um. A ba cun rak put thluahmah. Tu hi Thantlang phak zong ka ngamh setsai ti lo. Pianthar len zong a fawi lo cu kan hrut ngaingai lo cu. Hlan lio kong vun ruah tikah mah nuhmei pawl lei ka batmi hna thih hnu lawng ah Thantlang ka phan te lai ka ti tu hi. Ka zun in thi chuak. Doctor Muh Thang sinah ka va kal i ka fa ka chimh na ngai lai maw, atu zakian te hna he khin party khat kan rak si cu. Zakian khi ban thapai rak thawng tuk ko he kan rak zulh i khan kip ah ban thapai kan va zuam hna i mah cucu a zakian party si cu ka hei uar ning le ani cu zu din zong ah hin kan nih cu lang khat hrai khat kan din hin kan luak he kan tlu, ani cu lang khat din zong a tha thawng tuk ko, rit tluk ti zong ngei hlah. Mah khi kawi fate kan si tu hi na piang thar taktak maw? Kan hnulei zong kha an nu sizung ah nau in dam lo in um ko. Kha nangmah te hna pian thar i ralring aw. Vai evangelist tampi a tlu mi an um hi. Cucaah nu zong a tlu hlah, tangka zong a tlu hlah. A zei paoh a tlu hlah. Kan unau kan kawifa hlan lio kan tuan bia kha tiah kan kawifa bia kan i ruah tawn. Cu tluk cun ka zun tiangin thi a rak chuak i Falam ah Bible sian ka kai i Na paw hlai hau ti si, na pawpi a hma ti si. Ngah lo, hlai ngah lo ka ti ve hna. Chimh ka ngai lai, nan si pekmi ka hman lai, hlai hau lo tein dam ka duh ka ti hna. Simu khat ka ei lai zong in thla ka cam. Tuhin ka dam ko. 48 ka si cang. Kum 22 kum thum ka si lio ah na paw hlai hau timi cu tuhi kum 20 leng ka nunpi cang. Cucu porhlawtnak si loin Pathian dawtnak a ngan zia. Mino hna, nan nun kha hmanzia nan thiam lo i ei lo ding din lo ding Khrihfa nih zoh lo ding hna kan zoh i kal lonak hmun hna kan kal si ahcun ni ni kha khat ah kan tuh bangin zun cio ding a si. Cucaah fale nau nu le pa hna thawngṭha a voi nganak kan theih a si caah a sau ngaingai cang. Kan fale nih tlangtar an i thimmi keimah ka kal la timi hi kalnak hmun i palh hlah usih. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuah pe ko seh. Amen. Ka lawm.